السلام عليكم. Et très heureux, c'était un match qu'on appréhendait. On savait que ça allait pas être facile parce que voilà, venir jouer en Zambie contre une grande équipe de Zambie, c'est jamais facile. Donc on s'attendait à ce genre de match. On a été très solide. À la moindre occasion, on sait punir l'adversaire. C'est ce qu'on a fait aujourd'hui. Après, surtout, ce que j'ai aimé, c'est les valeurs de mon équipe qui est très collective, qui n'a rien lâché jusqu'à la dernière minute. Okay, thank you so much. Very happy about this victory because everybody know for to come here in Zambia with a big national team of football on history in Africa is not easy. But every time Morocco, when you play at home and away, you need to win. And what we do today with experience, with not a lot opportunity, but when we have this opportunity, my team know what we need to do and to take and to score two goals here is not easy. After, what I love is more the team spirit of my team. He run a lot, he fight on every ball, he stay focused with a big experience now in Africa. And we have a 3 point. The target before the game is to keep this 3 point and we do it. اول حاجه كتعرفوني دابا اما في الفتح اما في الوداد اما دابا في l'équipe nationale ديما كنامن بال groupe واي ماتش عنده l'histoire ديالو وهذا الماتش خلينا نايف يرتاح اشرف ابراهيم ايوب السيباري عبدي ما كانش اخوماش هكا بحال اللي قلت عندنا un effectif اللي كبير خلاني كان عندي الاختيار ما نهزوش les risques علاش كنشوفوا حتى القدام ما بغيناش نضيعوا شي واحد يتبليسا اليوم بالحق واخا هيدا بغينا نربحوا donc دخلنا الفرقه اللي تقدر دير هاد الرباح حمزه بحال اللي شفتي ملي كتعطي له la tenue كيجاوبك عنده واحد ال talent اللي غيكون كبير ان شاء الله وبشويه بشويه كيهز الثقه شفتو ملي جبتو المره الاولى ما لعبش بدا كيدخل بشويه بشويه وديما كندخلهم اي لاعب بشويه بشويه. Tenue ديال المغرب ماشي سهله مره مره الناس كيبغيو يجي الولد يلعب بزربه هاك حنا خصنا نتادابطاو باش ما يتحرقش والحمد لله la méthode كتمشى دابا دابا جوج ماتشات جوج buts لحمزه نتمناو يبقى في هذا المستوى parce que vraiment خدام كيسمع ولد اللي ان شاء الله عنده واحد ال futur اللي كبير في l'équipe nationale ولا في الفرقه ديالو. الحق ما كانش غير حمزه كان بزاف الدراري اللي كيجاوبوا اليوم يوسف النصيري جاوب حتى هو كاين la concurrence باش اي واحد ملي كيدخل يعاون هاد الفرقه وهذا الشيء اللي بنينا دابا من الاول. No, what I said, every game against Zambia, phew, is a tough game. We have a strong team, we a fast player, and big fan. But what I can say is every time is not an easy game. Of course, we win three times, but never you need to don't respect your opponent. And is what we do in every game against Zambia because you have a big history against Morocco and Zambia. I remember when I'm young, Morocco go in the World Cup in 94 against a big team of Zambia, and every time is a tough game. Congratulations for the job, for your young player, and I hope in the future you progress same like Morocco, إن شاء الله. اكيد اي ماتش كان كنشوفوا les défauts ديالنا وكنشوفوا la force ديالنا في الدفاع صعيب يماركيو علينا في l'attaque ديما ولا عندنا شويه les occasions نقدروا نماركيو حق مازال كاين des axes de progression في les temps forts في les temps faibles ديالنا مازلنا ثلاث شهور باش نزيدوا القدام l'effectif ديما كيتبدل ملي كتشوف بين الماتش ديال الجمعه والماتش اليوم خمسه د اللاعبين اللي خرجوا دخلنا هلالي باش يشم الريحه ديال المنتخب عدلي راجع كان blessé اخوماش كنا باغيين نشوفوه بالحق تبليسا في السيمانه بالحق عندي le choix هادشي اللي كيعجبني دابا دابا ماشي سهله ليلي بالحق ملي كتكون مدرب مع هاد l'effectif كتفرح علاش عندك les cartes ومزيانه لينا هادشي اللي كنا باغيين ملي بنينا هاد الفرقه.